belai khamani kok tini sini tipra hasteni belai munggenang Rwchapmung haporo Rwchapmung hapane athukiri hinimano singbongno athukiri no sini borom genang ani kumui Biswanath bini logi song tini o naithotok o sungsano bo yakare thangka tini phungni damba tampuru haike 5 am ILS hospital bini langma sokha bo salkudungma romunai laithangnai talba talung khana bini breast cancer tongmani pheba bini thimani cause haike thimani reason ke bini o cancer ya miyao anu kumi Biswanath sanjani damdok roktam khana 6 pm rong khana banu ko khayo apon nungboro kumi ang aguli phaijakno kaisa samung togo ani sini minister sarwani me kaisa meeting tongo sanja dam sini hake 7 pm o nge boy malan dongke nin bai খুব serious go ILS admin khaijang so o dong kumi ang horo sini sarwe meeting pai ang phain hunsaga hungkeno ang phun tonilnai horo opula kha jibi tongmani abur bon jibi sawo engko horo horni damdok sorry dam chi 10 pm 11 pm rong khana ang thangka ang apurke engko ILS refer khaika ga thangka ga apur bono ICU sitokjak engke kumi tawa di ne bono ta thidiro khni saikawinai ang nogo phaja ang bara nogo hamani prai honi ekta duita tam khana thik phungni sara pasta hangkeno lemon anu kol khaike je adi kumini hai ingkha na khasi thangka thangine ILS thangka keno bini mangke thirun naikha belai khamani belai kumi Biswanath ni bini Rwchapmung ni haparo handi bini dofan bagi samu khaiten ni bani yak belai ni tongo bono salbrum logiru bo bini Rwchapmung Rwchapthani karon khoroksa bari bo logiri yake logisung logiri yake khoroksa borok omhaike Rwchapmung hapara asu koto ngi meya bui anu hanimano tini bini omhai jora haimen jora thiman jora tang omhai korosaga okongno sina nango je bari ni khoroksa artist ungkologo khoroksa beri ini bobo sabuka ang ani bayingi ang nugo ang mokol bay thang nungman bagi ang mas hawoje tini kumui mane botini anu an kebak kabu mane om hajora bo langma hari thang belai ke sini athukiri kolsan bisung athukiri khaksa kemakha nu seng wansugi naimano je sini kok boro hapani sini athukiri kosa kemakhan heman tabuk bono bor talang kha tabu bini asema omta thikaleman thai borong kami borong to baisong to jon saiman je baisong kami kaisem bor kaijang laimani bo pekor jolo talangkha golagati pekor jolo gabo dini simite 5-6 kilometer bisingo gabo de hatini simi aro thang ang tau thanai aro